シュート、どうだ、決まった。トリッキーなプレーを見せた。これが広島、これが広島、広島勝ち越しに成功。Hugger den nu, han er gået til den rigtige side begge gange indtil nu. De spiller et kort til. Nej. De har stort overskud her. Brøndby, det er smart lavet det der, så altså Morten Duncan, der får lov til at score til 3-0. Det er sat med Frækland. Trabalhado no talento, Fernando Fernandes. Pois é, agora já viu. Ballon de doublé pour Léo Messi face à Sergio Alvarez. Oh, quelle faute! La passe de Messi pour Luis Suarez. Mais d'où viennent-ils? Mais qui sont-ils? Magique par ça, Léo Messi pour cette situation. Doet het op deze manier. Olsen, Kruijff, goal. Curieus natuurlijk, een zeldzaamheid. Iedereen bij Helmond. Een straf van Koppers naar Pieters, van Pieters naar Koppers. De combinatiestraf was geboren en doelman Gerson vroeg zich af waar de Rode Duivels